Muhammad alaihi salam. Maghâmpang dâ' kalèn-calèn, dâ' sowarghâna Pangèran, ngaollè dâ' kabhibhâsan dâri naraka sèksa'an. Ya Rabbi, shalli wa sallim ala nabi khairil anam. Zurna Makkah wa ila Zamzam, Muhammad alaihi salam. Ilahi, lastu lil firdausi ahla, wa la aqwa ala naril jahimi. Fahab li taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafiru dzambil azimi. Ta' pantes abdhina maso' sowarghâ, namong ta' kabâbâ maso' naraka. Nyo'on tobat sareng sapora dhusa, ajunan sè ngapora dhusa rajâ. Ilahi, lastu lil firdausi ahla, wa la aqwa ala naril jahimi. Fahab li taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafiru dzambil azimi. Sabânnya'na bâdhi dhusa abdhina, nyo'on amponan dâri sadhâjâna. Ta' bisa ngapora dâ' dhusa rajâ, salaèn ajunan Zat sè kobâsa. Ilahi, lastu lil firdausi ahla, wa la aqwa ala naril jahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة، والحمد لله الذي جعلنا من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الحبيب البشير الشفيع النذير الذي أخبر عن ربه الكريم بأن لله في كل نفس 100,000 فرج قريب، وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد لا تملأ خزائن الله نورا وتكون لنا فرجا وفرحا وسرورا. اللهم بحق محمد الذي هديت به الناس وجلوت به الأغلاس وبحق عمر العطاس وما حواه كتاب القرطاس أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد القائم بالحق بين الناس، وأن تنزل بأعدائنا كل بأس، وتقطع منهم كل رأس، وتنزلهم منزلة القائدين المساس، ولا تخلفهم بعد الهلاك والإفلاس والبعد والطرد والإبلاس. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تهب لنا بها أكمل المراد وفاق المراد في دار الدنيا ودار المعاد. وعلى آله وصحبه وبارك وسلم عدد ما علمت وزنة ما علمت وملء ما علمت. رب زدني علما وارزقني فهما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسدد لساني واهد قلبي بحق محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Para pemirsa, para mitra pengajian Banyu Qir'on yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, langkong dhimèn ngabâli barokah serta lebih manfaatnya kegiatan rutin kita pengajian Banyu Qir'on, ngèrèng kita bersama ngatoreng kehancuran Fatihah kita haturkan kehadiran Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sareng sadhâjâ keluarga-keluarga, sareng sahabat-sahabat beliau, raji-rajièpon, putra-putra turunanèpon, keluarga dalemèpon, para tabi'in bân tabi'it tabi'in, para nabi, para utusan, para wali, para imam-imam mujtahidin, para ulama, para sufiyah, pengarang-pengarang ilmu-ilmu syar'iyah, guru-guru bâdâ bân guru-guru dâ' attas sakè', bângaseppo, bângaseppo lakè' maupun binè', la-bhâlâ-bhâlâ, tatangghâ, bhângsa, jemaah, ca-kanca, kenalan-kenalan, morèd-morèd, santrè bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Para orèng sè ngambâi bhâghus dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ, orèng sè atolong, orèng sè abhânto dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ, orèng sè ngatorè ghânjhârân kabhâghusân kaangghuy bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Orèng sè atawassul kalabân bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Bân sadhâjâ umat Islam lakè' maupun binè'. Khususnya pemirsa pengajian Banyu Qir'on sapola di dhunnya. Kita khususkan dâ' ka almarhum Wisyatun. Wisyatun binti Safra'i. Payudan Dungdang, Dusun Gunung, Sumber Bajur. Ghulu-ghulu Sumenep sampon la tinggal dhunnya arè Senin tangghâl 29 Dzulhijjah 1447 Hijriah. Hormat sadhâjâna sapola dusana Bhâtara bân salamet dâri sèksana Allah. Ahli surga sadhâjâ ollè ridhâna Allah, ollè kalambhâna Allah, ollè belas kasih sayang Allah. Ollè pertolongan Allah, ollè perlindungan Allah, ollè syafaat Rasulillah, syafaat para ulama, para aulia, para syuhada, para sholihin, para guru, para bângaseppo, bân malem mandhâr, kalabân kèngèngan barokah, barokahèpon sè kasebbhut malem mandhâr bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Sareng ana'-ana' poto bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Keluarga-keluarga bhâdhân kaulâ sadhâjâ, santrè-santrè bân jemaah-jemaah bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Orèng sè atawassul kalabân bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Sè ngatorè ghânjhârân kabhâghusân ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Orèng sè ngabâi bhâghus ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Malem mandhâr sadhâjâna senantiasa mendapatkan keridhaan, mendapatkan pengampunan kalabân sareng belas kasih sayangèpon Allah, mendapatkan pertolongan, perlindungan, bimbingan, ma'unah, inayah, kifayah, riayah, wiqayah, himayahèpon Allah. Malem mandhâr kèngèng barokah, barokahèpon pangajiân, barokahna kabhâghusân, barokahna para ulama, barokahna para aulia, barokahna para syuhada, barokahna para sholihin, barokahna para guru, barokahna bângaseppo. Ollè barokahna du'a-du'a bhâghus sadhâjâ umat Islam. Karena tambah barokah omor, barokah èlmona, barokah hartana, barokah rejekkèna, barokah abâ'na, barokah na' potona, barokah keluargana, barokah santrè-santrèna, barokah jemaahna, barokah jam'iyana. Barokah kasabhâ, barokah mata pancaharina, barokah parjuwanganna, barokah pangorbananna. Barokah usahana, barokah aktivitas, kegiatan-kegiatanna, bân sadhâjâ kanikmatan-kanikmatanna. Malem mandhâr kèngèng tambahan taufik sareng hidayahèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhi dhân-jhâdhânèpon bâdhân Allah. Malem mandhâr èparèngana kajembhârân-kajembhârân, èparèngana kakombhira'an-kakombhira'an, kabhungaan-kabhungaan, kabahagiaan-kabahagiaan dhunnya akhèrat. Èjhâuwaghi dhâri kasossa'an-kasossa'an, kasompekan-kasompekan, Mandhâr èparèngana Pat majâr otang kalabân ghâmpang, karena ta' bhuto kaangghuy otang, bân dhuli majârân potang-potang. Moghâ-moghâ èparèng jembhâr rejekkèna ollè rejekkè sè halal, sè barokah. Moghâ-moghâ èparèngana husnul khatimah, èparèngana jhâng omor taat ka Allah bân ka Nabi Allah, jhâng omor menjunjung tinggi aghâmana Allah. Èparèngana sehat, bârâs, salamet, aman dhâri cobâ'ân, dhâri musibah, dhâri bâdâi, dhâri bencana, dhâri malapetaka. Salamet dhâri fitnah-fitnah, salamet dhâri kadhâlim, dhâri sè dhâlim, dhâri dengki orèng sè dengki, tellep orèng sè tellep. Bâlâ nyala orèng sè la nyala, ganggu orèng sè ganggu, salamet dhâri kakafiran, kafasikan, kafakiran, kamiskinan. Salamet dhâri ghâlin atè, kotor atè, petteng atè, kerrèng atè, ghâring atè, lopana atè, matèna atè. Èparèng kowat iman, kowat Islam, bisa memperjuangkan aghâmana Allah di ngodina lampana Rasulullah. Bisa nerrossaghi parjuwanganna para ulama, parjuwanganna para aulia, parjuwanganna para syuhada, parjuwanganna para sholihin, parjuwanganna para guru, parjuwanganna bângaseppo. Mandhâr dhâddhi jhâlân, dhâddhi parantara, dhâddhi sabâb dhâpon kowat Islam bân umat Islam. Jhâjâna Islam bân umat Islam, mennang Islam bân umat Islam. Mandhâr tambâna èlmo sè bânnya', èlmo sè manfaat, èlmo sè barokah. Èparèng tekka hajat kalabân ghâmpang. Tercapai cita-citana, sukses usahana, terkabul panyo'onan-panyo'onan. على هذه النيات وعلى كل نية صالحة، على نية القبول وتمام كل سؤل ونيل كل مأمول، بحق سيدنا طه الرسول صلى الله عليه وسلم، لهم الفاتحة. الفاتحة. Para pemirsa, para mitra pengajian Baju Gir'on yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita banyak bersyukur di ajunanipun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita lagi bisa dapat dâ' tahun 1448. 1448. Samangkèn ka'dinto tangghâl 1 Muharram, awal tahun Islam, bâri' lagi bulân 47, mangkèn ampon 48. Ghân malem maghrib, ka'dinto ampon la 48. Mangkèn nèka awal tahun. Sè apowasa bâri' bân samangkèn nèka dhâddhi kafarat dhusa 50 taon. Mon mangkèn malolo, dâ' budi aghi' panèka. È dâlem setiap arè, teppa' ka arè ponapa, tangghâl sanapa saos, nèka padâ bân sè apowasa 30 arè. Apowasa saarè padâ bân sè 30 arè. Secara khusus, èjellassaghi neng kitab Ihya Ulumuddin, Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "من صام ثلاثة أيام من شهر حرام، الخميس والجمعة والسبت، كتب الله تعالى له عبادة 700 عام." Mon apowasa arè Kemmès, Jum'at, Sabto. Lebbi mangkèn arè Salasa, Rebbhu, Kemmès, du malem nè. Arè Kemmès, Jum'at, Sabto. Nèka bân Allah Ta'ala parèngè ghânjhârannèpon ibadah 700 taon. Mangkèn panèka sè maos ayat kursi 360. Setiap ayat kursi èghenna'in bân bismillahna. Èmolaè dâri bismillah kadâ'. Manabi bisa onèng, nèka pasalan ètambâi, ètotop kalabân du'a, "اللهم يا محول الأحوال، حول حالي إلى أحسن الأحوال، بحولك وقوتك يا عزيز يا متعال." وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Anèka bânnya' faidah-faidah sè agung. فإنها حصن حصين من الشيطان الرجيم في ذلك العام. Ayat kursi kasebbhut panèka bhâkal dhâddhi benteng yang kuat dari setan yang terkutuk è dâlem sataon nè. Lagi bânnya' faidah-faidah sè ta' bisa èbitong, sè ta' terbatas. 360 ka'ènto ètonganna arè è dâlem sataon. Dhâddhi, manabi ampon maca ayat kursi, samangkèn langsung èghenna'in 360 taon, maka panèka bhâkal aman, terlindungi dari hal-hal yang tidak diinginkan untuk sekeluarga. Maca 360. Manabi ampon la-malem ampon la molaè, mangkèn ghun karè nambâi kakoranganna. فإنه يوقى ما يكرهه في جميع العام. Dhâddhi bhâkal èsalamettaghi dâri hal-hal yang tidak diinginkan è dâlem sataon. فإنه يكون محفوظا ويوقى ما يكرهه. Orèng panèka dilindungi, orèng panèka dijâgâ sareng ajunanèpon Allah kalabân duwâ' malaèkat sè tugas sareng Allah. Du'aèpon sè ghi' bhuru panèka, nèka ampon la posting neng è mediana Al Bustan Banyugiri, Pondok Pesantren Al Bustan Banyugiri, è Facebook. Ta' onèng mon laèn. Panèka jhughân neng è grup Banyugirian. Nèka sareng Ustaz Komarul ampon la èposting ka'dissa' neng è Banyugirian, grup Banyugirian, WA Banyugirian. Du'a sè maos lastarèna Ayat Kursi. Tor jhughân du'a-du'aèpon awal taon. Du'aèpon awal taon. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ خزائن الله نورا، وتكون لنا وللمؤمنين فرجا وفرحا وسرورا، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم أنت الأبدي القديم الأول، وعلى فضلك العميم وكريم جودك العميم المعول. هذا عام جديد قد أقبل. أسألك العصمة فيه من الشيطان وأوليائه، والعون على هذه النفس الأمارة بالسوء، والاشتغال بما يقربني إليك زلفى، يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Nèka maos tello kalè. Maka èpaaman sareng ajunanèpon Allah, èkèrèmèn duwâ' malaèkat kaangghuy ajâgâ orèng panèka dâri gangguwannèpon sètan, dâri gangguwan tentara-tentaraèpon sètan. Èmaos tello kalè. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ خزائن الله نورا، وتكون لنا وللمؤمنين فرجا وفرحا وسرورا، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم أنت الأبدي القديم الأول، وعلى فضلك العظيم وكريم جودك العميم المعول. هذا عام جديد قد أقبل. أسألك العصمة فيه من الشيطان وأوليائه، والعون على هذه النفس الأمارة بالسوء، والاشتغال بما يقربني إليك زلفى، يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ خزائن الله نورا، وتكون لنا وللمؤمنين فرجا وفرحا وسرورا، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم أنت الأبدي القديم الأول، وعلى فضلك العظيم وكريم جودك العميم المعول. وهذا عام جديد قد أقبل. نسألك العصمة فيه من الشيطان وأوليائه، والعون على هذه النفس الأمارة بالسوء، والاشتغال بما يقربنا إليك زلفى، يا ذا الجلال والإكرام. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Nèka Bâdâ jhughân du'a sè ma'tsur, sè ngompolaghi kabhâghusân bân kaberkahan-kaberkahan. Nèka èmaos lastarèna salat sunnah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma inni as'aluka bika an tusalli wa tusallim ala sayyidina Muhammadin wa ala sa'iril anbiya'i wal mursalin wa ala alihim wa sahbihim ajma'in. Wa an taghfir lana ma madha wa tahfazana fima baqiya ya arhamar rahimin. Allahumma hadhihi sanatun jadidatun muqbilah lam na'mal fi ibtida'iha amalan yuqarribuna ilaika zulfa ghaira tadarru'ina ilaik, fa nas'aluka an tuwaffiqana lima yurdika 'anna minal qiyami bima laka 'alaina min ta'atik. Wa alzamtana al-ikhlasa fihi liwajhikal karimi fi ibadatik. Wa nas'aluka itmama dzalika 'alaina bi fadlika wa rahmatik. Allahumma inna nas'aluka khaira hadhihi as-sanatil muqbilah, yumnaha wa yusraha wa amnaha wa salamataha, wa na'udzubika min syururiha wa sududiha wa 'usriha wa khawfiha wa halakatiha. Wa narghabu ilaika an tahfaza 'alaina fiha dinana alladzi huwa 'ismatu umurina, wa dunyana allati fiha ma'ashina, wa tuwaffiqana fiha ila ma yurdika 'anna fi ma'adina ya akramal akramin, ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Kita cukup. Amin sampèyan. Nèka sabhâghus lastarèna salat, tapè tèka ta' lastarè salat, ta' ponapa. Pon sebaiknya lastarè salat. Pas bâdâ polè amalan panèka sè èamallaghi setiap hari. Molaè tangghâl 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, sampè' 10. Nèka èmaos sampè' ka tangghâl 10 nè. Nèka jhughân malè dhâggi' è-posting sareng admin-èpon Medsosa Pondok Pesantren Al Bustan Banyugiri. Nèka bhân arè èmaos. Torè mangkèn cokop amin, dhân kaulâ sè maca. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma innaka qadim, wa hadzal amu jadidun qad aqbal, wa sanatun jadidatun qad aqbalat. Nas'aluka min khairiha wa na'udzubika min syarriha, wa nastakfika fawataha wa syughlaha. Farzuqnal ismata minasy syaithanir rajim. Allahumma innaka sallatta 'alaina 'aduwwan basiran bi'uyubina wa muttali'an 'ala 'auratina min baini aydina wa min khalfina wa 'an aymanina wa 'an syama'ilina. Yarana huwa wa qabiluhu min haitsu la narahum. Allahumma ayishu minna kama ayastahu min rahmatik, wa qannithu minna kama qannattahu min 'afwik, wa ba'id bainana wa bainahu kama hulta bainahu wa baina maghfiratik, innaka qadirun 'ala dzalik wa antal fa'alu lima turid. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma innaka qadim, wa hadzal 'amu jadidun qad aqbal, wa sanatun jadidatun qad aqbalat. Nas'aluka min khairiha wa na'udzubika min syarriha, wa nastakfika fawataha wa syughlaha, warzuqnal ismata minasy syaithanir rajim. Allahumma innaka sallatta 'alaina 'aduwwan basiran bi'uyubina wa muttali'an 'ala 'auratina min baini aydina wa min khalfina wa 'an aymanina wa 'an syama'ilina. Yarana huwa wa qabiluhu min haitsu la narahum. اللهم آيسه منا كما آيسته من رحمتك، وقنطه منا كما قنطته من عفوك، وباعد بيننا وبينه كما حلت بينه وبين مغفرتك، إنك قادر على ذلك وأنت الفعال لما تريد. صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنك قديم وهذا العام جديد قد أقبل، وسنة جديدة قد أقبلت، نسألك من خيرها ونعوذ بك من شرها، ونستكفيك فواتها وشغلها، وارزقنا العصمة من الشيطان الرجيم. اللهم إنك سلطت علينا عدوا بصيرا بعيوبنا ومطلعا على عوراتنا من بين أيدينا من خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا، يرانا هو وقبيله من حيث لا نراهم. اللهم آيسه منا كما آيسته من رحمتك، وقنطه منا كما قنطته من عفوك، وباعد بيننا وبينه حتى حلت بينه وبين مغفرتك، إنك قادر على ذلك وأنت الفعال لما تريد. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kemudian mangkèn panèka arè Salasa, tangghâl 1 Muharram. Panèka manabi sè kasokan kaangghuy aghâbây azimat panèka ponapa ca'èpon, nolès bismillah 113 kalè. 113 bigghi'. Sabâ' neng è kertas kosong, nèka tolès, "Bismillahirrahmanirrahim." Pateppa' mimma lobâng, ha'en lobâng. Dhâddhi, "Bismillahirrahmanirrahim" nèka bâdâ empa' huruf sè lobâng. Mim tello'an, ha sèttong. Nèka palobâng. Nèka sampè' 113. Insyaallah panèka èparèngè salamet abâ'na dhili, tor jhughân keluarga bengkona, sakeluarga nè. Salanjhâng omorra. Mon bâdâ rato dhalim, salamet. Rato dhalim. È kadhalimna pamarènta, salamet. "وإذا لقيه حاكم ظالم أمن من شره." Mon pas tatemmo bân hakim, hakim nèka artèna pejabat pamarènta, zalimin sè zalim, zalimun sè zalim, "أمن من شره," maka aman dari kejahatanna. Terkait aman dari kejahatanèpon, pamarènta sè zalim. Kemudian jhughân mangkèn panèka bâdâ amalan, bâdâ kasempatan kaangghuy nolès jimat. Ngangghuy kertas kosong bân pulpen sè lesso. Pulpen sè mangsana bisa lesso kalabân aèng. Tèngghi coba aèng bisa lesso. Akadhiyâ ngangghuy spidol kènè'. Ngangghuy spidol kènè'. Nèka kaangghuy kasalameddhâna compo'. Kaangghuy kasalameddhâna compo'. Mon kèng lakaran tanè, malè salamet tanèna nè. Nolès sorat Al-A'raf ayat 97, 98, 99. Dhâddhi tello' ayat. Sè tello' ayat ka'dinto masing-masing ngaghungè kalimat aman. Aman. Pertama, afa amina. Nah. Maka apa aman? أفأمن. أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون. Apa penduduk-penduduk dhisa jârèya marasa aman atas dâtengnga sèksaan sèngko' è bâktona orèng jârèya matè, è bâktona orèng jârèya tèdung è bâkto malem? Jhâ' man-aman, bisa jadi orèng nèka manabi ampon la zalim kalakowanna, bisa jadi panèka ètimpa kalabân sèksaan èpon Allah, dâteng bencana è bâkto malem orèng teppa'na tèdung. Jhâ' marasa aman. Kemudian yang kedua, أوأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون. Apa aman penduduk dhisa jârèya dâri dâtengnga sèksaan sèngko' è bâktona yang-sèyang, è bâktona orèng-orèng jârèya en-maènan? Jhâ' man-aman. Jhâ' marasa aman. Bisa-bisa saos. Mon orèng nèka zalim, bânnè rassana sè maksod nèka. Zalim nèka maksodda. Jhâ' sampè' dhin zalim. Pajhâu dâri maksiat. Mon pasanan alako kadzaliman, alako kamaksiatan nèka, jhâ' marasa aman abâ'na panèka. Bisa jadi yang-sèyang teppa'na en-maènan dâteng sèksana Allah. Bânnya' kadhâng-kadhâng ècapo' angèn ribut. Ècapo' aèng, banjir, ècapo' letusan ghunong, ècapo' gempa. أفأمنوا مكر الله. Nèka أفأمنوا polè. Jadi, bâdâ kalimat-kalimat aman, ya. أفأمنوا مكر الله. لا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون. Apa merasa aman dari makar Allah? Ta' ollè jhâ' merasa aman dari makar èpon Allah, bân ta' bhâkal merasa aman dari makar èpon Allah kecuali orèng-orèng sè rogi. Nèka ta' osa artè'èn, pokokna sè penting ayat nèka. Tolès tello'an bânnè. أفأمن، أوأمن، أفأمن، أفأمنوا. Di ayat pertama, أفأمن. Dan seterusnya, ayat kedua, أوأمن. Dan seterusnya, yang ketiga, أفأمنوا. أفأمنوا. Nah, nèka pasanan kertassaghi. Sabâ' ka aèng, marè tolès. Pas cabbhur ka aèng, sabâ' ka ember, sabâ' ka ember, misalnya, dâgghi' aèng ember panèka pas kertassaghi ka lingkungan-lingkungan ka'issa', ka lingkungan romana, atabâ ka sabâna. Nèka kasempatanèpon mangkèn arè Salasa, tangghâl 1 Dzulhijjah, Muharram, taon 48. 1448. Neng è taon baru. Sè koca' taon baru Hijriyah. Taon baruna umat Islam. Pas angghuy polè kalender Islam nèka. Angghuy kalender Islam nèka. Ka è dâlem surat-menyurat angghuy. Niat andi' ngodhi'i nerrossaghi parjuwanganna para ulama. ka'dimma kaangghuy andi' kalender panèka, nèka hasil daripada perjuangan. Polè enga' jhâ' panèka kalender Hijriyah. Mengingatkan kita dâ' ka hijrahèpon Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abu Bakar sareng Sayyidina Abu Bakar. Sè dikejar-kejar musuh, sampè' termasuk Suraqah. Panèka pon matè'na, meddhângnga, begitu meddhângnga, tacellet. Sokona nèka pasanan ètegghu'in bân bhumè sampè' dâpa' ka tabun. Sampè' dâpa' ka tabun, dhâddhi nyellet, cè' nyellet. Ta' bisa, dan ta' bisa jhâlân pasanan. Kanjeng Nabi ka'dinto nyusun strategi è dâlem hijrahèpon. Nèka pentingnya kita kaangghuy menang terhadap orèng-orèng kafir, harus ada strategi-strategi. Sabâb manabi tanpa strategi, sementara orèng-orèng kafir ngangghuy strategi, kalah kita. حق بغير نظام يغلبه باطل بنظام. Èpon Sayyidina Ali, parkara hak mon ta' diatur, ta' teratur, acak-acakan, akan dikalahkan dengan hal yang batil, yang teratur, yang terorganisir. Umat Islam perlu nyusun strategi-strategi dalam kaangghuy menang rèng Islam nèka. Molaè dâri kalèbunna. Dâremma sè andi'â kalèbun sè bisa bhâghus. Strategina napa èngghi pamennang ghânèka? Sè bhâghus, DPR, langkong-langkong. Mon kalèbun panèka ta' begitu banyak pengaruh ètèmbhâng bân DPR nè. Mon DPR panèka, karena ka'dissa' sè aghâbây dhâng-ondhâng nèka sangat-sangat banyak pengaruh. Kalabân kebijakanèpon DPR bisa berlaku sekabupaten, berlaku seprovinsi, berlaku senegara. È dâlem hijrah Kanjeng Nabi ka'dinto jhughân, Kanjeng Nabi ka'dinto ghi' mèlè bâkto sè teppa'. Dhâddhi, ngantos bâkto aman. Jhâ' bâs-ngadhâbâs melakukan sesuatu, lebih-lebih dalam perjuangan. Jhâ' bâs-ngadhâbâs. Ta' ètemmo jhâ' dâremma, ta' ètemmo jhâ' dâremma, langsung adukung, adukung. Jhâ' bâs-ngadhâbâs. Mè' teppa' ka PKI, sènga'. Dhâddhi, Kanjeng Nabi nèka ghi' mèlè bâkto sè teppa', sè pas. Bânnè pas langsung mangkat, bhunten. Strategina Kanjeng Nabi nèka, Madinah sè èntarna panèka ghi' neng è dâjâ. Kanjeng Nabi nèka dâ' lao'. Dâ' lao'. Sehingga orèng-orèng kafir nèka nyangka Kanjeng Nabi nèka pagghun dâ' dâjâ, jhâ' ètemmo jhâ' mangkat ka Madinah nèka. Jhâ' hijrah ka Madinah nèka, sabâb bânnya' ampon sahabat sè bâdâ pa' ka Madinah. Dhâddhi, can rèng kafir pagghun dâ' dâjâ. Kanjeng Nabi bhunten ta' ka dâjâ, ka lao'. Ngètèk neng è ghuwâ. Pas jhâlân, jhâlânna Kanjeng Nabi nèka ta' lèbât neng jhâlân-jhâlân sè biyasa. Ngala' neng jhâlân sè ta' biyasa. Kemudian juga strateginya apa nèka? Menyiapkan kendaraan dan perbekalan. "وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل." ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم. Mempersiapkan kendaraan, mempersiapkan perbekalan dalam perjalanan panèka. Nah, lastarè kita nyusun strategi, ampon la maksimal strategi panèka, ampon la maksimal è dâlem pengaturan panèka. Laksana'aghi tawakkal dâ' ka Ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tawakkal passra'aghi dâ' ka Ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam peristiwa Suraqah. Ketika Suraqah nèka sajân semma', Sayyidina Abu Bakar molar, nunju'aghi atas cinta sejatièpon Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu. Ketika bahaya panèka mengancam Kanjeng Nabi, molar langsung Sayyidina Abu Bakar nèka. Molar. Tako' mè' sampè' terjadi hal-hal yang tidak diinginkan panèka. Suraqah, orèng sè sambhât dengan pedang terhunus ngejar Kanjeng Nabi. Ècapo' panèka. Karana jhârânna sè luar biasa santa'. Anèka ghi' jhâpo' ngejar Kanjeng Nabi sareng Sayyidina Abu Bakar nèka jhâpo'. Padahal ampon la jhâu. Tapè ghi' bisa jhâpo' nèka. Namong, ternyata terdapat makarèpon Allah. Makarèpon Allah, èpajhâpo' la karan panèka. Èpajhâpo'. Suraqah panèka èpajhâpo' Kanjeng Nabi. Ternyata ghun jhâpo' nabâng, tapè ta' jhâpo' kaangghuy meddhâng, tadâ'. Jhâpo' nabâng, dhâddhi semakin katagihan. Semakin katagihan. Insyaallah, mon sè Abu Bakar panèka sossana sossa, tako' mè' sampè' meddhâng teppa' ka Kanjeng Nabi. Abu Bakar panèka bâdâ neng è budina, è budina Kanjeng Nabi. Sabâb nèka sè bânnya' kemungkinan lakaran ètabâng. Ètabâng. Bâdâ jhughân kemungkinan bâdâ è adâ'. Kèng bâkto ka'dinto, Sayyidina Abu Bakar teppa' neng è budi nèka. Parèksanè sareng ajunanèpon Ghustè Kanjeng Nabi. Apa-napa ma' molar ajunan Abu Bakar? Abdhina nangès bânnè karana abdhina. Abdhina nangès karana ajunan ka'dinto Rasulullah. Biasana orèng nèka kan biasana tako' kehilangan abâ'na, tako' abâ'na sè matè kan. "Ko' matè ko', matè ko'," kan ini ko'. Mon teng matè ko', matè ko', adu matè ko'. Nah, tarèng ko' nèka. Nèka bhunten. Kanjeng Nabi. Sè èkatako'è Kanjeng Nabi. Bânnè tako' kehilangan abâ'na. Tako' kehilangan nyabâna. Abâ' bhunten. Tako' kehilangan Rasulullah. Anèka cinta yang sejati, puncak daripada kecintaan. Dhâddhi cinta panèka bânnè ghun rayuan-rayuan kassa'. Cinta nèka bânnè namong dhâri ca'-oca' malolo. Bânta-bânta, ngècèpper, ngècèpèk, ngècopo'. Anu, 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 anu. Dinah orèng pèssèna sè transfer masalah. Gara-gara ghânèka. Èrayu, èrayu, èrayu. Mara ko' pakèrèmèn pèssè nèko dhi-budhi. Èkèrèmmaghi ghun pèssè. Dhi-budhina èlang. Nèka manabi namong bânta nèka ta' Mas Teong Huan kecintaanèpon. Sabâb cinta nèka bânnè neng è dâlem bibir, bânnè neng è colo' cinta nèka. Cinta nèka bâdâ è atè. Buktèna cinta panèka rajâna pengorbanan. Ketika pengorbanan panèka rajâ, berarti orèng nèka betul-betul cinta. Dan lako aberri', lako aberri', lako berri', berarti cinta nè. Èsto nyamana. Mungkin ghun bhânta, "Engko' cè' èstona ka bâ'na, engko'. Engko' lako kerrong malolo ka bâ'na." Tanto diberi apa? Nèka ghi' ta' jamin, bhunten. Tapè manabi ampon la korban, la ampon la arèng-parèng. Iyâ, engko' andi' sarong. Iyâ, engko' andi' kalambhi. Iyâ, engko' andi' kakanan. Iyâ, engko' andi' pèssè. Bân lain-lain semacam. Berarti nèka rèng setia. Berarti orèng macam panèka ampon la terbukti nyamana pon. Jhâ' abâ'na panèka suka berkorban. Nandhâ'aghi orèng panèka èsto. Mon ta' èsto ta' sampè', palèng ghun abhânta. Nèka mon ta' èsto, mon abhânta nèka ta' mestè rèng èsto, kan. Kadhâng jhâ' cermet mon è dâlem atèna. Sè ghun la ngoca', "Engko' cè' kerrongnga ka bâ'na, abit kaulâ ta' tatemmo bân bâ'na, engko' lako terro entar ka bâ'na. Mayu' entar ka bâ'na," jhâ' toro'. È dâlem atèna cermet. Kèng la ngoca' sè nèka mon ghun bhânta. Kèng ta' bisa ten mon kèng ghun, mon ta' dâri atè. Sè pas sampè' mengorbankan bhârâng sè lang-larang, lang-larang èbâghi ta' mungkin. Mon jhâ' ta' setia ongghu, mon ta' èsto ongghu. Tapè manabi ampon la bâdâ pengorbanan, mon aberri' pas jhung bânnya'an, berarti èstona ongghuwân nèka. Atau ta' dipertanyakan polè, pon. Napa polè sampè' berulang-ulang? Nèka ampon la tidak diragukan polè nèka. La kesetiaan semacam panèka sè sareng ajunanèpon Allah èjamin abhâreng bân orèng sè èkacintaè. Anta ma'a man ahbabta. Bâ'na ghu'-lagghu' neng akhèrat bhâkal abhâreng bân orèng sè èkasennengngè. Ta' osa dhâddhi orèng soleh kita panèka. Tapè mon la senneng ka orèng soleh, bisa abhâreng bân orèng soleh. Ta' osa alèm kita panèka. Tapè manabi kita cinta ka orèng alèm, polong bân orèng alèm. Tapè cintana sè ongghuwân, jhân sè ghi' bhuru, sè sampè' kenceng kaangghuy berkorban. Bânnè ghun bhânta malolo. Sayyidina Abu Bakar nèka kalebihanèpon karena cintana ka Rasulullah. Sehingga Sayyidina Abu Bakar panèka dhâddhi manossa sè terbaik. Setelah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, terbaiknya panèka Sayyidina Abu Bakar è alam dhunnya panèka. Molaè dâri Kanjeng Nabi. Di bâbâna Kanjeng Nabi sèra? Abu Bakar. Abu Bakar panèka orèng sè terbaik salaènna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dâri napa nèka? Cintana panèka. Maè pangghi ghi' dâri korbannya panèka. Sayyidina Abu Bakar nèka cinta ka ajunanèpon Allah sampè' cintana ka Kanjeng Nabi saos sè nga' nèka. Pas kadhi ponapa cintanya dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau ka'dinto è dâlem kecintaanèpon Kanjeng Nabi ta' nangghung. Selain dari pengorbanan-pengorbanannya, ghi melindungi Kanjeng Nabi. È dâlem peristiwa ghânèka, èlindungi Kanjeng Nabi nèka. Kadhâng Sayyidina Abu Bakar neng adâ', kadhâng neng budi, adâ' è budi. Tergantung ca'èpon rasa katerranaa Sayyidina Abu Bakar nèka. Pas èsiapè tempat istirahat ghi' Kanjeng Nabi panèka. Diamankan kadâ' tempat-tempat istirahat panèka. Èsiapè minuman Kanjeng Nabi nèka. Terus diawasi, dipantau. Jhâ' sampè' terjadi bahaya sè bisa dâteng dâ' ka ajunanèpon Kanjeng Nabi. Nèka buktè cintana dâ' ka ajunanèpon Allah yang kemudian melahirkan cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dzunubakum." Bâlâ Muhammad, mon bâ'na kabbhi rè cinta dâ' ka Allah, maka noro' sèngko', noro' cara-carana sèngko', maka bâ'na bhâkal èkacintaè bân Allah. Surat Ali Imran, ayat 31. Keyakinanèpon ajunanèpon Ghustè Kanjeng Nabi dâ' ka ajunanèpon Allah. Yang kemudian panèka menenangkan perasaanèpon Sayyidina Abu Bakar. Nunju'aghi bahwa bhâghussa sèttong orèng panèka sangat berpengaruh dâ' ka kancana. Sebagaimana jhubâ'ân sèttong orèng panèka bhâkal berpengaruh dâ' ka kancana. Ketika Sayyidina Abu Bakar panèka cemas, kobâtèr, tako', dhek-geddhek, bi' Kanjeng Nabi panèka èdhâbuin, "La tahzan, innallaha ma'ana." Ta' osa sossa. Allah bersama kita. Maka Sayyidina Abu Bakar nèka mulai semakin hilang rasa cemasnya, semakin hilang rasa khawatirnya, deg-deganèpon nèka jân korang. Nèka pentingnya orèng panèka apol-kompol bân orèng sè ahli ilmu. Sehingga terros atamba ilmuna, atamba ilmuna. Sè èkakanca panèka, "Man dzakarakumullahu ru'yatuh, wa zada fi ilmikum mantiquh." Dhâddhi, sè abâsna panèka bisa maènga' ka Allah, bân bu-dhâbu-dhâbuna sè bisa nambâi ilmu. Ghânèka mon èkakanca. Ghânèka kan ilmu dâri ajunanèpon Ghustè Kanjeng Nabi. Sehingga bisa menenangkan perasaanèpon Sayyidina Abu Bakar. "La tahzan, innallaha ma'ana." Ta' osa sossa ajunan. Allah bersama kita. Nèka Kanjeng Nabi nèka madhâbu, di saat moso-mosona orèng-orèng kafir sè nya'-bânnya', nya'-bânnya'an kèsa. Nabâng-nabâng dâ' Kanjeng Nabi sareng Sayyidina Abu Bakar dengan pedang terhunus kaangghuy membunuh keduanya. Tapè bi' Kanjeng Nabi pokon tenang. Di saat ketika itu, "La tahzan." Berarti Kanjeng Nabi dhibi' kan tenang. Pas matennang dâ' ka Sayyidina Abu Bakar. Ta' osa sossa ajunan. Bersama Allah kita. Masya Allah. Karena onèng dâ' ka kakowasaanèpon Allah nèka lebbi rajâ ketimbang bân kakowadânna moso. Sanapa'a kakowadânna Abu Jahal bân sabhârângnga ghânèka? Sè kaampon apang teprèng pang bân peddhâng. Anapa? Mon jhâ' ta' ollè ijin dâri ajunanèpon Allah. Amoso kakowasaanèpon Allah. Ta' mampu. Makana, orèng sè tako' ka Allah Ta'ala, orèng sè sampè' kennal ka ajunanèpon Allah, lebbi tako' ka dhusa ètèmbhâng bân tako' ka manossa. Lebbi tako' ka dhusa ètèmbhâng bân ka manossa. Dâ' remma abâ'na sè ta' dhusa. Orèng sè ta' kennal ka Allah Ta'ala tako'an ka manossa ètèmbhâng bân ka dhusa. Tako'an ka manossa. Tako' èkennala'è, tako' ètemmo. Jhâ' sè ta' ètemmo, alako dhusa ghânèka. Teppa'na neng bi'-dhibi'ân, tadâ' orèng sakalè. Kanan kirinya tadâ', tadâ' lakèna. Tadâ' ana', tadâ' bapa'na, tadâ' ebuna. Lakèna teppa'na jhâlânan jhâu. Ghun neng-enneng bân HP-na. Pas bâdâ neng HP panèka. Sè dhusa-dhusa pas nyalèmbâr, nyalèmbâr, nyalèmbâr. Ètètènè pas na. Nèka berarti ta' tako' ka dhusa. Dhuli bâdâ orèng dhuli totop, berarti tako'an ka orèng ètèmbhâng bân ka dhusa. Karena jhâuna orèng panèka dâri Allah. Semakin jhâu orèng panèka dâri Allah, semakin tako' ka manossa, semakin ta' tako' ka dhusa. Mon bâdâ orèng neng-enneng, puh, tennang. Awirid, adzikir, Akaton ta' dusa'an, ta' sossa sakalè. Jhâ' toro' dhing-neng kadhibi' neng è lem romana, ngancèng labâng, pas. Pas ngancèng labâng, pas nèngghu film-film sè ta' ijab, ya. Nèka berarti ta' tako' ka dhusa, tako' ka manossa. Ketika bâdâ orèng maso', tok, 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 tok. "Assalamualaikum." Dhuli totop. Dhuli totop HP-na. Polana HP-na sè èsetel, panèka teppa' nyetel parkara haram. Bhârâng dhusa nèka. Ta' tako'an ka dhusa. Tako'an ka manossa. Ambu polana bâdâ manossa. Karana orèng nèka ta' kennal ka Allah, ta' onèng betapa dahsyatnya sèksa'anèpon Allah, betapa pedihnya ghu'-lagghu' sèksa'anèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè aneh, Suroko panèka sè pangara matè'ana Kanjeng Nabi. Bân panèka tamaso' utusan dhâri orèng-orèng kafir kaangghuy ngejar Kanjeng Nabi, kaangghuy matè'è Kanjeng Nabi, kaangghuy matadâ' Kanjeng Nabi, matadâ' orèng Islam. Napa sè terjadi? Ternyata Suroko panèka parcajâ, Pak. Parcajâ berarti Muhammad, iyâ. Ta' bhâi-ghâbâi, iyâ. Cè' Allah ongghu. Iyâ, mon ta' kèng Allah, rè. Napa ta' cellèdhâi? Dimma bâdâ bâto-bâto enga' rèya, rè, pas bisa mata cellèt. Jhâ' rèng rèya bânnè lumpur. Arè bânnè cellot rèya, arè bânnè cellot rèya, bâto. Tanah berbatu bânnè, batu bertanah. Artèna bânnya'an tana, bânnya'an bâtona, jhâ'. Mon bâto panèka sampè' ka bhiku kassa' kadhâng ta' kowat, ta' mampu, bhunten. Neng-enneng è jhâlân ka'issa', sè tacelletta Suroko panèka, teppa' jhâ' to-bâto panèka. Neng to-bâto nèka pas tacellet. Mon kèng bânnè mukjizat panèka, napa nèka? Jhâ' rèng lun sabellun nèka tadâ' tacellet sakalè, tadâ'. Adheng dâpa' ka bâto kènè' pas langsung tacellet nèka. Nè mukjizat, ta' kèra jâ. Maka sè asalla panèka dhâddhi moso, pas dhâddhi pembela. Asalla ta' parcajâ, pas parcajâ, pas. Sè asalla nangkebbhâ Kanjeng Nabi. Ternyata molè dâ' ka orèng-orèng kafir langsung melindungin Kanjeng Nabi. Nèka aropa'aghi pelajaran penting. Jhâ' orèng panèka ta' kennèng berputus asa dhâri hidayah, dhâri pètodhu dhâri ajunanèpon Allah. Orèng panèka amosoè Kanjeng Nabi sampè' matè'ana Kanjeng Nabi. Tapi jangan putus asa, pada suatu saat bisa saja panèka ternyata dhâddhi pembelana Kanjeng Nabi. Begitupun ketika kita panèka èmosoè sareng la-bhâlâna, kadhâng kaka'na, kadhâng alè'na, kadhâng ponakanna, kadhâng majhâdhi'na, kadhâng sapopona, du popona, tello popona. Dhâng-kadhâng tatangghâ-tatangghâna. Ta' osa berputus asa. Mungkin suatu saat akan datang hidayah, malah ghânèka dhâddhi pelindung, ghânèka bhâkal dhâddhi penyelamat. Ghânèka sè bhâkal dhâddhi pembela. Ta' osa putus asa orèng panèka dhâri hidayahèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi dalam perjuangan kita panèka terkendala. Perjuangan kita panèka lagi banyak tantangan, banyak tantangan-tantangan. Dhigghâl sementara mangkèn panèka. Mungkin pada waktu yang lain. Jhâ' rèng perjuangan nèka bânnè kaangghuy saarè du arè. Bânnè samènggu du mènggu. Bânnè sabulân du bulân, bânnè sataon du taon perjuangan panèka. Saterrossa. Saterrossa. Dhâddhi ompamana ta' berhasil è dhâlem sabulân du bulân, pola mè' sataon du taon. Bânnè pas èlakona mangkèn-mangkèn, kodhu mangkèn, ghi bhunten. Lakana parlo proses perjuangan panèka. Kanjeng Nabi dhibi' bânnè langsung mennang, bhunten. Lagi berproses panèka. 10 taon. Anèka è dâlem kabâdâ'ân tertindas Kanjeng Nabi panèka. Sahabat-sahabatèpon. Ta' rèng tengnga pol hijrah panèka sè pasanan bisa onga' nyamana, pas bisa males bân samacem. Dhâddhi sè mangkèn panèka dhâddhi moso, bisa saos suatu saat panèka dhâddhi pembelanya. Maka ta' osa jhi'-bâjhi' rassa ghâllu ka orèng sè ngamosoè dâ' ka kita-kita panèka. Ta' osa jhi'-bâjhi' rassa ghâllu. Sabâb suatu saat mungkin saos panèka malah dhâddhi pembela. Sabhâligghâ, ka orèng sè cè' cocoka ka abâ'na nèka jhâ' terlalu kèya. Tako' mè' dhâddhi mosona pada suatu saat. Bisa terjadi. Allah Ta'ala panèka bisa abâli kabâdâ'ân panèka. Sabbhân panèka amoso. Bahkan mosona è attas panggung. Can sèttongnga mèra, can sèttongnga biru, can sèttongnga coklat, can sèttongnga celleng. Bân samacemma. Polana ghi' laèn partai. Ghi' laèn partai. Ollè 5 taon partai laèn polè. Abhâreng sèttong partai. Ah, ta' la dhâddhi sahabat karib pas dhâddhi nèka. Pas burung panèka, sè amoso. Abhâreng polè. Ta' ghun ghânèka kabâdâ'ân neng è dhunnya panèka. Sakejjhâ' kadhâng moso, sakejjhâ' kadhâng kanca. Sè kanca bisa dhâddhi moso, sè moso bisa dhâddhi kanca. Yang lawan jadi kawan, yang kawan jadi lawan. Bisa terjadi panèka. Maka tatkala mencintai, jhâ' terlalu kèya. Polana napa? Pada suatu saat mungkin panèka bhâkal dhâddhi mosona. Kecuali mencintai kabulâ-kabulâna Allah Ta'ala sè soleh, mencintai ulama, karena kan kewajiban. Mencintai Kanjeng Nabi, kewajiban harus mencintai lebih daripada yang lain. Kodhu kabbhiyâghi. Mon kecintaan ka Kanjeng Nabi, kecintaan ka ajunanèpon Allah, kecintaan dâ' ka perjuangan, kabbhiyâghi panèka. Ghun ka'emma bisa cinta. Marè ngabbhiyâghi nèka usaha polè kaangghuy lebbi cinta polè. Tadâ' kato ka cinta panèka. Toh, walaupun kita panèka berusaha kaangghuy terus menjalin kecintaan dâ' Kanjeng Nabi, ta' kèra sampè' dâ' ka cintana Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu. Begitupun orèng panèka, sanaosa mangkèn mungkin laghi' dhâddhi orèng penjahat-penjahat. Mangkèn ghi' terros malolo. Ta' ghellem ambu, nengga' narkoba, sabu-sabu, bân dosa-dosa sè laèn, judi dan semacamnya. Jangan putus asa dari hidayah Allah Ta'ala. Mungkin suatu saat bisa dhâddhi ulama, bisa terjadi. Mangkèn sè dhâddhi penjahat, bisa jadi suatu saat nèka dhâddhi ulama. Ta' mustahil panèka, walaupun jarang, tapè ta' mustahil. Akadhi sè terjadi dâ' ka Malik bin Dinar. Begitupun dâ' ka Ibrahim bin Adham. Begitupun dâ' ka Fudail bin Iyad. Nèka asalla orèng-orèng bhighâlân, tapè dhâddhi ulama besar. Maka jangan pernah putus asa. Sabhâligghâ, tèka mangkèn teppa'na bhâghus, jhâ' nang-tennang. Sèra onèng, ternyata lagghu' du malem, samènggu du mènggu, sabulân du bulân, sataon du taon, mè' aobâ. Jhâ' nang-tennang, tèka la bhâghus mangkèn, tako' mè' aobâ. Allah Ta'ala nèka Maha Kowasa. Abâli kabâdâ'ân panèka. Nah, orèng sè bhâghus mangkèn, sènga' jhâ' merasa aman, jhâ' merasa aman dari makarèpon Allah. Fala ya'manu makrallahi illal qaumul khasirun. Jhâ' man-aman. Sabhâligghâ, mangkèn sè teppa'na laghi' ta' ghellem ambu. dâri kalakowan jhubâ'ân panèka. Jhâ' putus asa. Bisa saos ollè hidayah dâri ajunanèpon Allah, pas kenceng dhâddhi santrè. Sampè' pas dhâddhi ustad. Marè dhâddhi ustad, pas dhâddhi ulama. Ghâmpang, mongghu Allah Ta'ala ghâmpang panèka. Suraqah begitu meddhângnga Kanjeng Nabi langsung madhâbu, "Allahummakfina. Allahummakfini. Allahummakfinahu bima syi'ta." Langsung saos terperosok ka tana. Bânnè tana nèka, tanah berbatu atau batu bertanah malah. Terperosok nèka. Nèka nunju'aghi bahwa makhluk panèka bâdâ neng è tangan kakowasaanèpon Allah. Ghun karè meddhângnga, mon terperosok, burung. Ta' dhâddhi, ta' dhugghâ pasana. Dhân ta' dhugghâ, jhâ' rèng Kanjeng Nabi sareng Abu Bakar nèka terros ajhâlân jhâ' mola. Nèka jhughân ajhâlân, begitu meddhângnga, pas terperosok, ta' dhâddhi ajhâlân, bhunten. Iyâ, ta' jhâpo. Ta' jhâpo. Nèka nunju'aghi bahwa du'aèpon orèng sè sedang berjuang panèka diindahkan bân Allah, èrespon bân Allah, ètangkeppè bân Allah. Allah Ta'ala panèka manabi ampon la kasokan. Pasukan sè rajâ bisa kala kalabân du'a sè sakeccap. Pasukan sè kowat bisa kala kalabân du'a sè sakeccap. Sabâb kakabbhi panèka dâ' remma ca'èpon kakowasaanèpon Allah. Bisa ancor pasukan sè bânnya' kalabân bhârâng sè nè'-kènè'. Akadhiyâ perang-perang asimetris kadhi mangkèn panèka. Perang Iran bân Amerika Israel. Dhân Iran sè dâ-modâ kassa' bisa matadâ' sanjhâtana orèng-orèng kafir, orèng Israel bân orèng-orèng Amerika. Kalabân arghâ-arghâ sè triliunan sè jâ-rajâ kassa' sè rang-larang, èpatadâ' kalabân sanjhâta-sanjhâta sè nè'-kènè', nè'-kènè', sanjhâta-sanjhâta sè dâ-modâ bisa matadâ' sanjhâta sè jâ-rajâ, sè rang-larang, asimetris. Nèka kakowasaanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè kahebatan Iran, tapè kahebatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè kakowadhân Iran, hakikatnya adalah kakowadhân Allah Subhanahu wa Ta'ala sè èparèngaghi sareng ajunanèpon Allah dâ' ka Iran. Maka senjata yang paling ampuh èngghi panèka du'a. Ad-du'a silahul mu'min. Du'a panèka sanjhâtana orèng mukmin. Kita doakan mal mandhâr umat Islam èparèngana mennang. Mal mandhâr orèng-orèng kafir èparèngana kala, èparèngana dhuli ancor kabbhi. Mal mandhâr orèng-orèng zalim, mal mandhâr dhuliyâ èjhurungeppaghi sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpatadâ' kakowasaanèpon, èghântè orèng-orèng sè adil-adil. Umat Islam di seluruh dunia èparèngana kemenangan-kemenangan mutlak, kemenangan-kemenangan telak, kemenangan-kemenangan total. Mandhâr umat Islam dhibi' èparèngana sajân berkualitas keimananèpon, keilmuanèpon, ketakwaanèpon, tawakkalanèpon dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin. Ya Rabbal Alamin. Mal mandhâr Palestina èparèngana dhuli merdeka. Begitupun negara-negara sè laèn. Negara-negara Islam sè laèn. Mal mandhâr èparèngana merdeka, aman, sentosa. Ollè kemenangan-kemenangan dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Kèng akhirin kalabân du'a. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah القائم بحقوق الله، ما ضاقت إلا فرجها. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته. أنت لها يا إلهنا ولكل كرب عظيم. فرج ما نحن فيه بسر بسم الله الرحمن الرحيم. يا مولانا يا مجيب يا حاضر لا يغيب، توسلنا إليك بالحبيب تقضي حاجاتنا قريب. فمن أنت لها ولكل حاجة فاقضها بفضل بسم الله الرحمن الرحيم. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها، وما يمسك فلا مرسل له من بعده، وهو العزيز الحكيم. اللهم تقبل منا ما عملنا من الصالحات في هذا المجلس من التعليم والتعلم والاستفادة والإفادة والتذكير والتذكر والحث على التمسك بكتاب الله العزيز. أوصل ثواب حاجة وصل رحمة نازلة وبركة شاملة ومغفرة دائمة إلى يوم القيامة إلى حضرة رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وأزواجه وذريته وآل بيته والتابعين وتابع التابعين وجميع الأنبياء والمرسلين والأولياء والمقربين والأئمة الأربعة المجتهدين والسادات الصوفية المحققين والمفسرين والمحدثين وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، فاجعلها فداء له من النار، وعتقا له من النار، وفكاكا له من النار، وحجابا له من النار، وسترا له من النار، وفوزا له من دخول الجنة. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. Insyaallah kita tapangghi polè dalam setiap pagi dalam kegiatan frekuensi media dan jam yang sama. Insyaallah kalabân idinipun Allah, moghâ-moghâ saos. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد. Wabarakatuh. Amin, amin, ya rabbal alamin. Amin, amin. Pamit, Pak Ustaz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.